Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullah. Alhamdulillah, Allah cúkuriya bade onorar cúkuriya. Yiántu ekkán onorálla hás gorí fotó tula giyé, fotó ibár modé tinzon manúic dekór, ítara tin gurúfor manúic. Ibáre hoó de asé Ein Mahamei Arkanor bútottu riya. Toi zibá ehónor thaimor modé Arkanor bútore Mogóttorottu hátiyar dóijjé dhái ibá loi oinno aró dhái duruwá tará tiníwa uggúa. Ere maredde óile er sáidottún aró duwá party tíaibó. Ekkán. Er bolbola bicí. Ítara Mahamei. Yiánor hotá mosús ki hoibár no ze? Tarár bútore tinnúa mozbut, tinzon ekzon keéngorí boni faijjé. Añárar bútore Rohingya ókkol boni kiyólla no farer? Bam thanathanni, uttor dóin, fuk fosón kiyólla forók gorír? Aijja añára tinúa ek bái mili, yáni añára tinúa de Arkanor zobinor. Tinúa de nizor decór hókolla de, nizor raitolla, añára ducmon de uggúa. Añára kiyólla beggíle ek sóllok boni no farir, Ein Mahamei, Rohingya Mahamei kiyólla boni no farir? Yián bicí afsúsor hotá. Aijja tará Ein Mahamei buli hoiyé de asé, Bormar bútore tholeng gorí farer, fight gorí farer. Añára kiyólla aijja uggúare uggúa ducmoni kiyólla goittám? Tinúa bái, beggíle miliyó na, añára uggúa Mahamei boniyó na, Rohingya Mahamei boniyó na. Ein Rohingya Mahamei. Añára kiyólla boni no fari Arkanottún? Alhamdulillah, añárattu kiyór homi? Aijja añára uba, uba endilla, uba endilla, iín kiyólla forók goittám? Beggíne sólluk ói Arkanor zobinot zai, tuñí uttorttú, aññí dóinttú, aññí fossímttu. Tinzon tin zagattú tíai, zal marile foór modé tinzon tin gunattú zal marile, mas íba foórottú ki gorí no fare, ar zalottú ari no fare. Zottór mas óibo, zal ekkánottu ekkánot fora foribó. Yá yó añára tin guna de tin zagat zadde ói gile, sai, keén basi fare sai. Aijja añárar bútore bage muce hánaháni, aling, hásorot, naforot, hínsa, beggíne ek unity Arkanor zobinot zai, beggíne boniyána cúndor gorí ek tebilot boi mocwara goró. Aijja tará keéngorí boni faijjé só. Tinúa Ein Mahamei. Ítararé honóki hámla goredde, ítara tinúaye maribó. Bolke Borma hókumot military de dhorai ítararé. Kiyólla ítara Ein Mahamei tállai. Aijja añára kiyólla boni no farir, añárar komzuri beggíne dóri faijjé. Rohingyar komzuri ki de yián duniyai zani faijjé. Rohingyar komzuri ki mane hínsa, haling, forók gorón, ibá gom, ubá hóraf, uite ki, ite ki, ei na. Toi Rohingyar hálot endilla zai bútore zindigi dukko dukko zai bútore. Beggíne ek sólluk boni no fare.